Kadokave aphanta apor pe news ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Birta kethanji abang neli Thare Christine Teron, to tangte birta le pangcheng ponphit lonang. Kechengsi abirta lake non pirthe adang along coronavirus akeso avur pen ajok penang an adim abangke kasiksak dolo, bonsitame ilitum kopai keme pen ajok Karbi Anglong abangke non mat ke green zone alongsi dolo. Lasi kadokave ta ning arong pen le donnon, bonsitame ning arong-olo pusitame damthap thedetji aphansi pachinilo. Lapen adunthu abirta lake ilitum kachinghon angjir Sami Sabin Rongpipi alangli non mat ke charlibomlang, alangli Karbi akhei aphan kachinghon pen ajok, Karbi alammet lamchong kachinghon pen ajok alangli kecharli adim along sitame East Africa animsopi aphan sitame Karbi alun ri pajap pajap alun pacharlisi palun-iklo lapen Karbi apindeng pachingthangsi alangli palun-iklo, lasi alangliphan sitame suri suri akachoro pajirdunlo pen alangli Sami Sabin Rongpipi alangliphan sitame Karbi alam kepachethang thek apot alangliphan ta choro parpiklo lapen alangli la-an sose kethekbomji aphansi hirjume pajirdun-iklo. Non abangke ilitum ning arong meme entertainment abirta abang le arju-iklonang. Nanglitum aphan pachini. Non kevangji arni sitame Karbi Anglong Singing Star team atum pen patirpi ponsi online singing competition biponlo. Labangso online singing competition along ke prize money piji lapen certificate. Lasi nanglitum non apor kemesen ahut komat masi kelunji ninghang atum do-an ma, nanglitum labangso poster along ketok ateng pen nanglitum humri-iknon. Lapen ning arong meme abirta lahenlo. Ilitum Karbi Anglong sitame Mirdong Phrakso kerim thek atum dopiklo. Pirthe adang along international level ateng kethip ketheng thek atum ta dopiklo. Lasi labangso angbong pen alanglitum a-band ta isi do, alanglitum a-band amen lake Transmigrate pu. Alanglitum ahin pen paklang ponnon akimi alun Dizzy Move pu, Dizzy Move pu alun along a-music tone ke lahenlo, international level atengsi alanglitum semar pon-iklo, lapen alanglitum methang masi mixing master lahen ta alanglitum masi cheklem-etlo. Lasi nanglitum arju pon-ik tha, arju mepik Transmigrate a-band ahin pen Dizzy Move alun paklang ponlo, arju-ik tha. Nanglitum YouTube along sitame subscribe dun-ik tha, lapen alanglitum a-band support dun-ik tha. To tangte pan pen sing ton-ik koklo, neli news kethan abang Thare Christine Teron, kardom.